Ison rohami siat tulang muna doho pona tulang muna di hamuna. Raja ni amang boru nami lubat tobing. Didok hatan ina dua-dua tunglas dorohanami di bagasa partikianon. Asa balitang mapagabe tumodal lo sita doan. Asa arimuna magabe di hamuna namarhula boru lubat tobing dohot marga sinaga ala dengan ulido hamu uberek kami marsi paulolo. Matutu raja nami. Hata nami tu hamuna dohot di hata di amang boru nami di na boru nami di napamuli boru di partikianon dohonon nami ma asa ador hatiti ma tutugu ni lopu ador hatiti tutugu ni horbo asa pegeng saur madua ma na boruku mangiring-iring pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono Matutu. tu pengantin na dua nakpala hubo to marbahasa Indonesia alaira di boto hamudo mangarti pasabata kate Pas marwan ni opong. Ison rohami sian uluran ni opungu siap tulang dohot siap pona tulang masailas rohanami digokod dohot jauh-jauh ni amang boru nami na sahat tu kami na pabuahon na mardonga sarib lao mardonga saribe ma ima pahopunami boru dohot pahopunami bawa marga sinaga jala dilas ni rohanami di bagasa partikianon rohami opung laho marbuat tangyang nami manangyakon keluarga muna na baru siang giat maka keluarga sitiruon keluarga nagabe silas ni roha hamudna tutikin na nangro jala gabe silas ni roha tong nang ditong-atongan ni keluarga asa gabe mardus ni roha mahamuna gabe sisada roha sisada tahi itu akatikin na nangro di namanga lugahon keluarga muna di bagasan partikian nanangro jala ngari jalo hamu pasu-pasu marhite na posona sian tu hata gabe terpasu-pasu mahamu tutu naso jadi sirang yang koso sinirang ni hamatian di son hubuk kami ulas nagajang gajang matutu barita gabe barita horas bigion nami opung muna tutik nanangro diakat yang nami anggiat langsung ditangiho Tuhan aka pangidwata lawas hubak kami ulas si gajang rabu si torop mapinokpar nang aka pacaria pacamota tutik nangro jalo muna asa pinatio kujur mari to panita bian tu dia hamu pahopu nami na dua mangalaka sa itu sima dapotan persaulian ima ujung ni hata nami horas marita horas majalaga besia kami tulang dohot puna tulang butima di ulau sedarion di pesta pemberkatan nikah di Ibibere nami segiak ma tiur seluruh na kami 12 ni roha di tonga-tonga muna di tonga-tonga ni keluarga besar Sinaga naksoni di tonga-tonga keluarga besar Lubat Tobing jumulo mahata nami itu naburu omahami hula-hula menarong di Pulau Batam otik sopiga pihami naro mewakili mahami saluhukna siya nakapingurus ni persaudaraan Popar Serta pun nang perwakilan siya nakamaruppopu Popar Deputa Serta pun adong Pulau Batam torop gurak pihami nang namak perangi hami di tangyang nami tuhamuna dan lumawima tu ibere nami di tuhom magacang nyoborin na boru naksori di saluhukna di akabere nami di pinoparmo saluhukna tuhama masu-masu sukses saluhukna mobolas ni roha di tuwa-tuwa di keluarga sangat di batata naksoni ma di hamu ibere nami na baru rumah tangga omahami akatulangmung tabun narong di Pulau Batam tangyang nami setuham mamasu-masu keluarga muna di pasu-pasu mahamu gabe las niroha di Sinaga las niroha nang di Lubat Tobing las niroha di adopan debata las niroha di adopan di Saluk na hajal mau jala totong marsangap ma debata marhite parumah tangga muna dilo tuhan ma hagabion ni anak buru di hamu dilo Tuhan ma akapat carian asa gabi buih hamu marlas ni roha madala di ngul sigano pare jala dilo Tuhan ma sangat di hamu marhite akapar saura muna dohonon nami ma aso ni na tua-tua asau pun na subiris opun na sumurop anak piap tong di hamu riris boru pe torop asa pinati hujur men na tutopi ni tapian tu dia umangalaka sa itu sima dapotar persaulian Matutu. asa makuling main na giring-giring toho di pukul 10
De batama na mangiring rumah tengah muna, nama masu-masu. Matuto Asa Raja. sahat di Solo main na sahat tu waktian. Sahat mahamulele lang bangolo, sahat mau tu panggabia tu perhorasan. Imahata siya kami, butima. Matuto Raja nami. Lasido di hamuna salhutna Raja ni hula-hula nami Raja tabun tulang nami panggabean pona tulang nami Raja panggabean tulang turuh nami Raja siaturi. Dibaga seperti kianon Raja nami di napasaat holok kamuna tu pahupuna beremuna molo tungpe marhition disur itanga kami nong pasahat to sopanami sopanium nami di sangak muna Raja nami dohono ma songon hatani nama tua nama dokon dang sudat kulun ya sosaktok sobalia dang sudat uhum dang sudat sebaun hula-hula tungpe si baenon naso sadia laus imanian dihamuna Raja nami Raja tabun nan dia kepangiduan ni pamurun nami naknin di bak kabarsuhi ni tatong manyan hatok kamuna nang sahat kamuna sadia butima di nami butima Pada yung makamu musik sa aroha may lao mas berenai.
Jadi sawanima